Кху уггаре хазачу денца хьоьга вулу сайн безам, сайн ларам а айъош. Лаьара-кх сан уггаре хьоманиг хьо даггара декъале. Маьрйишин дарж хьайга кхачарх, суна йиша а хила еха хьо. Йиш йолу уллера ша яцахь, цул хийра а йоцуш. Со Ӏемина сайн дагахь дерг хьоьца дийца. Хьо цхьаъ хиларна сайх кхеташ. Хьоьца йоккху хӀора а минот ю сан дагна тайна. Хьан дика агӀонаш со йийца хӀоттахь, тахана ера а йоцуш, дукха ду сан хьоьх лаьцна дийца. Дог цӀена, къинхетаме, схьаийна хилла ца Ӏаш, гӀиллакх, гӀуллакх хьайца долуш кхиъна хьо. Цундела хӀутту со тахана хьоьх дозалла дан, хьо сайна йолуш яккхий яа. Везачу Дала кху дуьнен тӀе хьан некъ йолу хен чохь цкъа а дог ца делхош, я бӀаьрг ца боьлхош, хьайн деган лаамаш кхочуш хуьлуш, могуш-маьрша яхйойла хьо. Дика йоӀ, Дала хьан бу ма гойтийла суна. Дала дукха яхйойла хьо.